hais tam sim no txiv neej tsis nyiam poj niam ua zoo os, ok. Koj tsis txhob mus ua zaub ua mov tos lawv. Koj tsis txhob hais tias niam mus ntxhua lawv tej me khaub ncaws khaub ncaws es tais zoo rau lawv hnav, lawv tsis nyiam. Tej zaub mov ntawd tsis qab rau lawv. Kav tsij ua koj tus kheej kom zoo nkauj na. Ok, pleev li ncauj kom liab ploog. Lawv mus ua hauj lwm los txog mas nyob kiag ntawm qhov rooj na. Los txog ntua ntawm qhov rooj xwb cev tes xuas kiag noob qes, cev tes kiag khaws kiag caj dab xwb na. Txiv neej nyiam tshaj plaws. Ib qho ob qho mas hais tias mus noj mov sab nraud xwb os, txhob noj hauv tsev, tsis qab. Hais no rau lawv xwb os, mas lawv coj mus noj sab nraud xwb os. Koj yog tus nquag nquag es koj niam ua zaub ua mov tos lawv, koj niam ua zoo tshaj plaws rau lawv, tus no mas lawv dhuav tshaj, lawv tsis nyiam li os. Tsis txhob ua ib tug neeg zoo li ntawd rau lawv os. Ok, lawv tsis nyiam cov poj niam zoo ntawd. Thaum twg los nyob saum txaj, thaum twg los nyob saum txaj, tub nkeeg tshaj plaws mas lawv haj yam nyiam.